Côté paternel, Holsteiner, Aphrodite aux origines étrangères de sport par Carthago Holsteiner. Et à l'étranger, la SCP Écurie de Montchevreuil qui en est donc propriétaire. Aymeric Depona donc, avec une saison qui voit 18 parcours effectués, 16 fois sans faute, 642 € de gains. Sans faute pour arriver bien sûr aux épreuves qualificatives, avec pour l'instant en termes de gains, le positionne comme étant numéro 1 des autres studbooks. Number 1310, Hoover, KWPN Male by Clinton Holsteiner and Aphrodite by Carthago Holsteiner. Bred abroad, owned by the SCP Écurie de Montchevreuil and ridden by Aymeric Depona. €642 prize money for 16 clear rounds out of 18 this year. Avec un parcours sans faute, oui, vous pouvez saluer, mesdames, messieurs, puisque, eh bien, remporte justement cette catégorie Aymeric Depona avec Hoover.